Si esta carne sólida, demasiado sólida, pudiera deshacerse y disolverse como el rocío. Si Dios no hubiese fijado una ley contra el suicidio. Qué fastidiosas, rancias, vanas e inútiles me parecen todas las prácticas del mundo. Qué vergüenza. Qué vergüenza. El mundo es un jardín de malas hierbas ocupado por criaturas de una naturaleza grosera y amarga que se haya llegado a esto. Hace solo 2 meses que murió mi padre. No, no tanto. No tanto. Ni 2. Un rey tan excelente como mi padre comparado con el rey actual era lo que un titán es a un sátiro. Mi padre era tan afectuoso con mi madre que no le hubiera permitido al aura celestial rozar el rostro de mi madre con demasiada violencia. Y sin embargo ella, mi madre, en un mes se ha casado de nuevo. No quiero ni pensar en eso. Ni siquiera se le habían roto los zapatos con los que siguió al cadáver de mi padre. Una bestia incapaz de raciocinio habría sentido un dolor más duradero. Fragilidad, tu nombre es mujer. De un tiempo a esta parte, el por qué no lo sé, he perdido completamente la alegría. He abandonado todas mis ocupaciones y la verdad, todo esto me pone de un humor tan sombrío que esta admirable fábrica, la tierra, me parece un estéril promontorio. Este magnífico dosel, el cielo, la atmósfera, el espléndido firmamento que allí está suspendido. Esta majestuosa bóveda tachonada en oro, todo esto me parece una pestilente y putrefacta aglomeración de vapores. ¿Qué obra maestra es el hombre? Qué noble por su razón, qué infinito en facultades, en su forma y movimiento, qué expresivo y maravilloso, en sus acciones, qué parecido a un ángel, en su inteligencia, qué parecido a un dios. Es la maravilla del mundo, el arquetipo de los seres, y sin embargo, ¿qué significa para mí esta quinta esencia del polvo? ¿No es tremendo que ese actor, con la sola y pura ficción, pueda cambiar su alma a su antojo, hasta el punto de hacer palidecer su rostro, que le salten lágrimas de sus ojos, alterar la angustia de su semblante, cortar la voz y hacer que la naturaleza entera de su exterior se adapte a su pensamiento? ¿Qué haría ese actor si tuviera las motivaciones que yo tengo? Inundaría de lágrimas este teatro, desgarrando los oídos del público con horribles imprecaciones. Seguramente volvería loco al culpable y aterraría al inocente, confundiría al ignorante y asombraría sin duda nuestras facultades de ver y oír. Y sin embargo, yo, insensible, torpe, despreciable, me quedo indiferente a mi propia causa y no sé qué decir, no, ni aún sé qué decir a favor de un rey sobre cuyos bienes y vida tan apreciada cayó una destrucción criminal. ¿Seré acaso un cobarde? No habrá quien me llame ruin, quien rompa mi cabeza en dos, me arranque las barbas, me aferre por la nariz y me haga tragar mis contradicciones hasta hacerlas llegar a los pulmones. ¿Ah? Tendré que soportarlos porque
a menos de tener el hígado de un pájaro, sin una gota de odio que me amargue. Hace tiempo que ya hubiese alimentado las aves del cielo con las entrañas de ese miserable, sanguinario, lascivo, inhumano, traidor, impúdico y desnaturalizado asesino. Venganza. Venganza. Qué bruto. Aquí está lo más duro. Yo que soy el hijo de un padre asesinado, animado por el cielo y la tierra a cumplir una venganza, tengo que desahogar mi corazón diciendo solo palabras como una prostituta y desatarme en maldiciones como una ramera, como una sirvienta. ¡Qué vergüenza! He escuchado decir que personas delincuentes, cuando asisten a un espectáculo teatral, se han sentido a veces tan profundamente impresionadas por el hechizo de la escena que al instante revelan sus delitos. El homicidio, aunque no tenga lengua, puede obrar por medios prodigiosos. Voy a hacer que esos actores representen delante de mi tío un asesinato parecido al de mi padre y observaré el semblante de mi tío, que es ahora el nuevo rey. Lo sondaré hasta la médula y por muy poco que se altere, yo sabré qué hacer. El teatro. El teatro será la soga con la que amarre la conciencia de mi tío. ¿Ser o no ser? Esa es la pregunta. ¿Qué es más noble para el pensamiento? ¿Sufrir los golpes y punzantes dardos de una suerte horrenda o terminar la lucha en guerra contra un océano de males y haciéndoles frente terminar con ellos? Morir, dormir, no más. Y pensar que con un sueño damos fin al sufrimiento del corazón y a los mil conflictos que constituyen la herencia de la carne. Morir, dormir, dormir, tal vez soñar. Es obligatorio que nos detenga la consideración de cuáles podrían ser los sueños que se nos aparezcan cuando nos alcance el dormir de la muerte, cuando nos libramos del torbellino de la vida. ¿Por qué soportar el ultraje y el desdén del mundo, las ofensas del tirano, las afrentas del soberbio, la tristeza de un amor traicionado, la tardanza de la justicia, la insolencia del poder, cuando uno mismo podría alcanzar el reposo usando un sencillo puñal? ¿Quién va a querer llevar estas cargas tan pesadas, gemir y sudar bajo el peso de una vida afanosa, si no fuera por el temor de un algo después de la muerte? La muerte, esa ignorada región cuyas fronteras no vuelve a cruzar de regreso viajero alguno. Ese temor a la muerte confunde nuestra voluntad y nos impulsa a soportar las desgracias que nos aniquilan, restándonos el valor de lanzarnos a desgracias nuevas. Así, esta conciencia hace de todos nosotros unos cobardes y los primitivos matices del arrojo se desmayan oprimidos por los pálidos toques del pensamiento y entonces las grandes empresas y aventuras cambian su curso y dejan de tener nombre de acción, haciendo de todos nosotros, todos somos unos cobardes. Ofelia, nunca te di mis recuerdos. Ofelia, eres honesta.
Ofelia, eres hermosa, porque si eres honesta y hermosa, tu honestidad no debería hacer tratos con tu hermosura, porque el poder de la hermosura convierte a la honestidad en una mendiga. Ofelia, no debiste creer que te amaba. ¿Qué virtud podría injertarse en este viejo tronco? ¿Por qué vas a ser tú la madre de los hijos pecadores que yo puedo fecundar? Yo soy medianamente bueno, y más me habría valido que mi madre no me hubiese arrojado al mundo. Ofelia, soy soberbio, ambicioso, vengativo, con más pecados sobre mi cabeza que pensamientos para concebirlos, fantasía para darles forma y tiempo para ejecutarlos. ¿Por qué existen individuos como yo que se arrastran entre el cielo y la tierra? Ofelia, todos somos unos bribones. No confíes en ninguno de nosotros. Vete a un convento. Vete a un convento. Aunque seas casta como el hielo y pura como la nieve, no te librarás de la calumnia. Vete a un convento. Y si te empeñas en casarte, cásate con un tonto, porque los hombres inteligentes saben muy bien en qué clase de monstruos los convierten. Ustedes, Ofelia, la naturaleza te dio una cara y tú te fabricas otra. ¡Vete! La hora ya está aquí. Si ya está aquí, esta es la hora. Y si no es la hora, vendrá de todos modos. El resto es silencio. Thank you.
Vengan, sílfides de las colinas y los riachuelos, de los lagos nemorosos y los bosques. Vengan ustedes las que no dejan huellas en la arena de la playa, ustedes que persiguen a Neptuno cuando se aleja y le huyen cuando se acerca. Vengan ustedes, duendes que al claro de la luna trazan círculos de hierbas amargas que la oveja ya no quiere rumiar. Ustedes que tienen por ocupación hacer brotar hongos a la medianoche. Ustedes que se regocijan al oír el solemne toque de queda con cuya ayuda, aunque son débiles maestros, he oscurecido el sol al mediodía, despertado los vientos procelosos y he levantado una guerra rugiente entre el verdoso mar y la bóveda azulada. ¡Vengan! ¡Vengan! Que he inflamado un trueno con fragor espantable y henchido el robusto árbol de Júpiter con su propio rayo. He conmovido las montañas desde sus sólidas bases y he arrancado de raíz el pino y el cedro. A mi mando se han abierto las tumbas, se han despertado los muertos y los he dejado partir gracias a mi arte potentísimo. Vengan que aquí ante ustedes abjuro de mi negra magia y cuando haya conseguido una música celeste como la que reclamo para que mis hechizos aéreos obren sobre los sentidos de los hombres, entonces romperé mi vara mágica, la sepultaré muchas brasas bajo tierra y a una profundidad mayor de la que pueda alcanzar la sonda, sumergiré mi libro de conjuros repitiendo tres veces mi nombre, Próspero, Próspero, Próspero. Thank you.
silencio que ilumina desde aquella ventana las tinieblas. Es Julieta, es el sol en el oriente. Surge espléndido sol y con tus rayos mata a la luna enferma y envidiosa, porque tú, su doncella, eres mucho más clara. No sirvas a la luna que te envidia, su manto de vestal es verde y es triste, ninguna virgen ya lo lleva. Arrójalo. Es ella en la ventana, es la que amo. Habla, aunque nada dice, pero no me importa, porque me hablan sus ojos y yo les respondo a ellos. Dos estrellas magníficas del cielo, ocupadas allá en la altura, le piden a sus dos ojos que relumbren. No estarán sus dos ojos por el cielo y esas dos estrellas relumbrando en su rostro. El fulgor de su rostro empañaría la luz de las estrellas, así como el sol apaga las antorchas. Si sus ojos brillaran por el cielo, los pájaros cantarían creyendo que es de día y no de noche. Miren, miren cómo su mejilla está en su mano. Si yo fuera un guante en esa mano y pudiera tocar esa mejilla. Fraile, oh fraile, ten compasión de mí y di que me han condenado a muerte. No digas destierro, sin Verona no hay mundo, sino purgatorio, tormentos, el infierno mismo. Estar desterrado de aquí es estar desterrado del mundo. Todos los gatos, los perros, las ratas, cualquier cosa indigna podrá contemplar a Julieta, pero Romeo no. Más felices son las moscas que viven en la basura y pueden posarse sobre la blanca mano de Julieta, pero Romeo no. Dime, fraile, dime, ¿no tenías un veneno, un cuchillo más filoso para matarme? ¿Por qué me matas con esa palabra? Desterrado. Esa palabra la dicen los condenados dando alaridos en el infierno. ¡Maldita sea tu filosofía! A no ser que tu filosofía sea capaz de crear una Julieta, mudar de sitio una ciudad, cambiar la sentencia de un príncipe. Si tu filosofía no puede hacer eso, para nada sirve. Tu filosofía para nada vale. Fraile, tú no puedes hablar de lo que no sientes. Si fueras joven como yo, y Julieta, tu amor. Si estuvieses casado desde hace unas horas y hubieses dado muerte a Tibaldo como yo lo hice, si amaras con delirio como yo y como yo te sintieras desterrado, entonces tomarías una daga y te la clavarías una y otra vez. Dime, fraile, dime en qué parte de mi cuerpo se encuentra mi nombre, dímelo para arrancármela de una vez. Amor mío. Esposa mía. La muerte que bebió tu aliento no ha podido arrebatarte la belleza. Tus labios aún están rojos. Julieta, ¿por qué eres tan bella? Me quedaré aquí a tu lado. Jamás saldré de este palacio de noche sombría. Aquí libraré a mi cuerpo que está hastiado del mundo. Como un barco abandonado me romperé contra las rocas. Es que estoy cansado de navegar. Ven, amargo veneno, ven, astuto.
beso.